Rogerna abembu puduna thokre. Gari manungda anidu tumin tongammi. Sum chatlambadagi avemna. Kaidano chatlisibo? Rogerna. Kaino, koibani kaino. Dathoibanadi furit leiro. Inamagisu aigisu leibini haina. Leiduni. Nangisu leibini kedorgedo. Noina namagide noina bungna maina leizarni. Kaino, aikoi na chatlise aiga inamagagi furit leiru sona aikoi dathoibana tharakpa natro. Nate, moina moi thukpa, aikoina aikoi thukpa. Roger ki wahaidu tabada abemdu tumina leikre. Abem su khanglibani Roger na mabu nungsije haibadi adubu mabungi marupni khalaga khangdaba saribani. Ngihak anidu tumina leijai. Roger na Abem, ai su sangrani. Ai nangi pakum amatangdi taningi. Abem na Ai su Daro Jerbuti nungsi adubu hauji maki oinadi ai nungsinaba thamba pamdri. Ai hausi aigin haiba ama khangdokladi faidana adugi wanida. Hauji yumpal saiba sunati. Ai su matik jaba mi amadi oikini. Avem kumpham khangda mamaidu lukthaduna tumina leikri. Roger na amu makhatara e. Ai nangbu thamoi sengna nungsi abem. Aina nangbu kaidonungda nathaiduna chatloi. Nongmadi aina nangbu soidana nungaina thamba haibase. Aigi lengdrabu wasakni. Nang aibu chingnaganu. Abem, aina nangbu nungsibadi mapoksimagini. Aibu thajabiyo. Ai nang nataba kana gumbi amatabu nungsikhibadi laidana yengmu ningba bawo poklude. Nang nataba kana gumbi amata nungsibasu ngamloi. Avem Roger ki wahaidu tabada mapukningdu nungsibasu phawrai. Haifam tawfang khangdana tumina nonthaduna lei. Roger na amuka Kurigumba aina ngasi hariba wahisingse namthak oiramaba. Ai namangda amukhanna lepta boisege. Avem su nungsibanina Roger ki wahisingdu tauraga haraubasu phawi kabli khumai. Roger, ai su nangbu nungsi. Aibu mapoksi magi thadokpiganu ko. Roger na avengi mamaida nungsina nanbiduna. Thadoi nungsibi. Asi haraga abemda mune yenjare. Kaino, atuk yam mune yengidubo. Masidi nangse yam phasei. Nangna ai sumaina nungsibiramganidi khaludabani aidi. Abemna oinana ikairaptawna Rogerda kutumna surai. Asumna makoi anisu ngehek wari watai sanaraga bazardagi Rogerna abemgi dress khara laibiraga mayimda thimbiramlaga mayimda wakhal nungaina halai. Asumna sum matam haukhibana khanghaude hayengda ngaisulae Jacob amadi Roger jatkadaba. Tonna Jacobta call tawrai. Jacob na Hello, Ton na. Hello, tabro, kaidoramino. Tai. Sum pochai kay hapkadabu watlige na ingambani. Nang saksarabo. Chari. Ato hayingse ngayakto na sayagi tawbani. Oyay, kaida chalu sebano. Nanglakano. Ay na pinky kanoiram dalaki. Nangaktang tholo. Nang chalamday ki kaino masum pining daw bane. Oy, first ay ngaramagi. Jacob su kaishu hairudre makoi ani ngak wari sanaraga phone thamnakre. Mathangi numit ni hainakibagi matung inna Ton ga Pinky ga Jacob hoirom dalai. Ton na Jacob ta call tawraga. Hello, tabro. Aikoi noi leirak machinda leire. Jacob na Hoi, ai thorage. Jacob matomta leirak machinda thorai. Ton ga Pinky ga su hanangai duna leirammi. Jacob thorakpa ubada Ton na Pinky ki manaktagi
khitang chathoraklaga begdagi beg phajana tawba furit ama puthoraktuna pirammi. Jacobna kaino sibo hangdokpa yaraba? Horen yumdi yengo. Asi haraga libu ningsingai. Jacobna Ton kaidorage? Ton nungaitabado losilaga kaisum tawdi. Nangse chahi kharati amu uba phanglaroi ko. Jacobsu nungaitabadi fauribani. Karamnadi nungaini ahengdagi magi nungsiraba mama mapa mayum amadi magi amatang hairabi nungsibi tonbu matam khara uba phanglaroi khalubada adubu matik chadaba mi oidaba yade khallaga khumlai. Ahiamu matik chaba mi ama oiraga nangi nanakta lakhidoisidi nang phajana leramuko nungaitaba wakhal khanbe yade ko. Ahoy nang saying phajana chaluko. Ada leraga lamlanbi kanapu uraga ai bomo kaupi khinuko. Kauri nangdegi thawaini. Asum nangeha wadi sanaraga tonga pinkiga sohankhre. Asumna mathangi numitta Rojaga Jacobkasu chatkhre. Chahi kharagi matungdani Jacob amadi Roger agri tamba loiduna mayimda tholaktuna leirari. Jacobbu maparan birna thabak hapirage haina haibada Jacobna merit khalakpa ngairaga tawgani haibadagi makhoi animal masa masana kana hotnabaga amadi laibak phaba haigadra merita thabak khalakpadagi tongan tonganba Manipurgi Agriculture Department amamamda thabak puba haukhre. Asumna mathauda chinakhiba ngakta oibana amaga amaga pangna unaba hana dauna loinaba tawrudre. Nongma matam kuirebagi tungda Tonda Jacobna call tawrai. Ton call laklibadu kanano yengubada itha thajadana Jacob oirambaduda harauba nungsiba pakhatpa thukatpa punsilaga mapi ira chelaga phone do paikhatli. Ton kari haigadabano haifam khangdadana ngihak phone do paikhatlaga tuminna mangduna leiringeida Jacobna Hello tabro Ton kaidorage nangbo wahagam tangang jidubo. Tonna Tai nungairiba kamdaurige. Nungairi nangdi kamdaurige. Aisu nungairi haibatabani. Mapukningdu nungsina khumlai. Jacobsu tona khumlagliba wahaidu khangdaba nate adubuma wa samjilaga hairi. Ado hayengse amta unase nang thabak sindradi yagadra? Ahoy ai class loiramaka thorage. Ton private school amada oza oina thabak tawduna leiribani. Fore dudi ai hayeng pung ama makhai adwaida nang lobulage kaisambata ngairamo. Ahoy Asum nangehak awanungai hangnaduna wari sanaduna phone do thamnakhre. Mathangi numitta hainakibagi matung inna Jacobna tonbu lauraga mafam amada koiba chapminarure. Kuina unarudabagi amasu wangangnaba ikainarammi. Sumlakpana garden amada tumina phaminaraga leirammi. Jacobna Ton nungairiba natra? Tonna Ahoy nungairi. Nangsu nungairiba natra? Ahoy aisu nungairi. Matamse khanghaudene ko. Chahi kharagi mamangda nang ai college karingai matamda nungsibani ko. Ton mapukning nungsina mapi ira chelaga khumlai. Ahoy khangaude. Asa kuibase aina nangbu yam wana ngairikibani. Jacobna tongi makhut yetta lamduna chetna paisalaga hairi. Namaibu waruriro
matam kuina nanaktagi lapna leirupagidama. Waraude, warupam su thokte. Aisu khangi, nang aibu ngaibada waramgani haiba. Adubu nungsibe, aina chatluribase, namgisu saruk yauribani. Aikoi anigi tungi punsigidamakni. Jacob na asumna hairappaduda ton mapukning hena nungsirai. Makhonik pahurakle aduga yam wana khumlai. Ay, aisu madu khangdabadi nati. Adubu nangbu udana asukuiba chai kharase. Ay yam wana nangbu lakpa ngairapani. Adubu ngasidi matumdo yaurai. Aigi mangda nanglepnari. Oy nungsibi, huzikti ay lae. Nangbu amuk hana wahalarui. Ngasidagi nangbu amuk hana inaktagisu lapalarui. Ngasi aina wahiriba nangi khudangse mapuksimagi thaduarui nungsibi. Asi hairaga Jacob na tonbu makhut paiduna manakta chingsinduna nakandagi makhutna tonbu lengzumdagi konsinbi. Tonsu Jacob da oinana masado ngasinduna paminaduna pendaba kaya phongdokjari. Sumphamlaga wari sanarambadagi tonna makhut thangatlaga pungyinglubada mari makhai taramle adagi oima pungsidi thengi yum hanaba tawrase. Jacob nokfetawna karimata thausadabida khumlai. Nang yumda hankranu ngasidagi aikhoida satlase. Ai nangbu inaktagi lapna thambase ai pamdre. Ton mamit lauktuaga. Ngahawbro na. Ngawi nang khangdra. Asumna Jacob na tonbu mayimda purai atopada thairudre. Rosu mayimda dumlay machanupasu chahi mari mga surakle. Mamana kethok na yokpanina macharikan ngawsinaba makut masayam na tawi. Jacob na tonbu purakpada mama Sunitasu machana pamzaba purakpani khallaga harau-harau tawduna mache Roska moy anina kochen-chenduna hotnajari. Ranbirna laikai ahal aniga ton hoida pau hairunaba chakri. Sunitana Ay, taribro nangbo. Bazarda chatlagane nachanupigi setna chanaba pot leipado aikoi ningi hak chathurasi. Noi mabok sulaani. Mayumda angangkhaiga kari-karino sinbiramnaba haikrabani. Rosna Hoy ma, aisuloi-silage ngihak ngaro. Asumna tonbu mayumda thindanaba mayamna marang-marang tawduna chak saminaraga tonbu mayam sangdana kebiba yaw harau-harau tawrammi. Loiraduna ton Jacobki manakta changai. Ton kabli-kabli tawduna Jacobki makhong sokna khuramduna harai. Ayamu chalukige ko. Jacob na tonbu hawgatpiduna. Khapkano nungsibi. Fazana chaluko. Ay nangbu lawba laktoyne. Nakok phawba chiktana ngairamuko. Asi haiduna pocketagi paisa khara lokthokduna pirammi. Yamale sidi. 2K dang lawrage. Ihade nangine. Loina thamjinjaro. Nangi kaino malayo. Aduga namanabi lakpadane kai kaino chamino. To nungsina Jacobta amuktang yenglamlaga kadudagi thokre. Jacobsu tona chatkibadu nungsina yengduna lehawi. Mayamna tonbu harau-harauna mayumda thinbirai. Laikai ahalsingduda khoiramlamlaga imungda changkhre. Sunitasu tonbu pambadi watli. Maramdi machadi thabak tawrabani. Nupidudi private ki oibanina kaisu pamlamde. Adubu machagi mihul khangbana pamba sajinaribani. Ritaga harau-harau wari ngak sanaraga makhoisu loina hanakre. Asumna numitu hawkre. Alexu luhongba thani khakta ngairibani. Adubu warsuwana. Ima Ritana Achauba
Alexna Mamo hoi tanaraga athubida hongbikhrase Achauba imana hengna honinge adubune nangi seloi khidangari tha ahum mari mukti leijakhisanuda Ima chen de vida lerdi phaba nacha kisu haijaroi masa masa yana jaduna jelurabanina kuina thambado migi miteng desu phajaba watkani Chumme ichana haiba ima su loina khangi achauba adubu haujipu kadaidagi paisana nachan bulu hongani Thoibi su tarduna thore Ima tamoga egeleisidi imana kaigi matha saduino machan ani suba sunate matomtani isan giningbati loina thungan gani adugidi imana matha sabigano Thoibi atei kana sunate matamamaki sem oiramba chawbagi naidom boksabi machani inakara khunba macha oirabasu napal kade laik laisu haibagi haunabi mapana loina takpi tangbirakpana hiram khudimakta loina hairammi mahaksu Martian Navy ni kuina animak sida leidau natrabanina makhoi leiringaida tonbu luhongbiramgi khalammi Ritana Hoi hoi noisu changdauba kuidrabanina ne noine leiringai sida hongbi horasi Alex ki luhongbadu pikna hongkhiba natabanina paisa mayam changki aduna Alex machangi keimata langsinbi haude mathanta mapukningdi nungaijaramde pumnamak thoibina ubangammi mapana account da hablakpa lagyang khaidudagi kun loktho ure Asumna yum animakna yanarduna luhongba adu thadumakte da hongbikhri awatpa amata leitana awpotna leitengduna lakpi tonbu Sunitana haraujarammi Is Hari hari aigi icha Roski awpot yamme haribadu imauna henkre aidi sarkagi thabak tawdabasidane pamludrabani Ranbirna Mashideva officer aina larik haitabi nanglowisidi midi hai haina mahisu ayawna herduna ne oja werise Ho hausipudine sana lupa mayam su ubada pamjare Nangi karimata leitabro aina sabiri mayam dudi napamdagi san amakhakta natro hapakpa adu adumaina gane namo mamangdaga hairadine ai phatte hainuko ipamdagi mohor tara hapai haidawni Hoi hoi haijau upu ama kangthol ama chengbu ngaruba lore nangi ongpot Pamalabani pubira ibado noidi kyam lingadana Low pari amamamdi thambirame adusu napamdu sangam ani pikhiba natro Pita bani kaino nangna nayu thaklaga aigi khudang pairi natro Nok tawda ngaireda Hoi hoi aina soikhibagini sak phajabi ina khunbi yare Nongale mau anaubi ki haunabi ton imungi thabak pumba loisinkhre Ranbir na hogalakpada mamawna dukkatlambadu ubada momonokshay Yung mamapanbagi chutnabi haido masini Nungare sidagidi imawgi ko charni do Ton haipenoklaga Babo chinya singdokpiro chahaisiragi Hoi hoi Horene nayumgi mi lakpada kai no pijanabado Nama hoi nanamohoi ka tanaruko Ay pabo Ranbir machin maya senglure Mamawna cha piramaga amo chaktu thongba changkhre Chak thonglingayda Jacobsu irujaraga sanglai Masana chadu haige tawbaga tonna Kaino Jacob irujadana changkano Jacob ngakna Kaya haba Irujadana chakumna changbirakano pakhang natrabane Irubudi luzare Ado Jacob adum kaudora Ton maridu chiklaga As Ahima Ay kaukibra Kaude Kai kaude no
ꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯔꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ. ꯑꯁ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯅꯣ. ꯀꯩ ꯀꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯣꯕ? ꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ. ꯇꯝꯆꯥ ꯀꯧꯔꯣ. ꯊꯝꯆꯥ. ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯆꯥꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨꯔꯣ? ꯀꯨꯏꯅꯣ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯦ. ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯑꯩ ꯁꯦꯝꯖꯒꯦ. ꯅꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯤꯌꯦ. ꯔꯟꯕꯤꯔꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯅꯩ. ꯑꯕꯦꯝꯗꯨꯁꯨ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨꯔꯣ? ꯃꯅꯝꯃꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯗꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯅꯕ. ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯔꯟꯕꯤꯔꯅ ꯚꯦꯃꯥ, ꯅꯃꯥꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯏꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯁꯌꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ. ꯇꯥꯡ ꯆꯤꯛꯄꯤꯍꯧꯕꯅꯤ. ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯒ ꯑꯩꯒꯅꯅꯦ ꯑꯅꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ. ꯅꯅꯝꯃ ꯑꯍꯜꯗꯨꯁꯨ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒ ꯊꯣꯏꯕꯒꯅꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯅꯝꯃ ꯑꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯥ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯂꯧꯇꯥꯟꯅꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯄꯥꯡꯖꯅꯤꯗ. ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯐꯔꯦ ꯑꯕꯦꯝꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ. ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯪꯕꯁꯦ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯕꯅꯤ. ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯦ ꯊꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯣꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯔꯟꯕꯤꯔ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯥꯏꯗꯅꯕ ꯁꯥꯎꯗꯅꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ. ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯔꯟꯕꯤꯔ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯕꯦꯝꯁꯨ ꯀꯧꯔꯦ. ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯀꯩ ꯊꯣꯡꯁꯤꯒꯦ? ꯇꯣꯟꯅ ꯈꯪꯗꯦ. ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯐ꯭ꯔꯤꯖꯇ ꯉꯥ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯑꯇꯦꯛꯄ, ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯝꯕꯅꯦ. ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯌꯦꯡꯅꯕ. ꯑꯗꯣ ꯑꯕꯦꯝ ꯇꯥꯎꯅꯨꯀꯣ. ꯏꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯇꯗꯧꯅ. ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯅꯝꯃꯒ ꯊꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯦ, ꯂꯦꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ. ꯀꯨꯏꯅꯣ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯆꯅꯝ ꯄꯤꯔꯣ, ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯑꯒꯦ. ꯑꯕꯦꯝ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒꯗꯨ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯗꯥꯊꯣꯏꯕ. ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯍꯥꯎ. ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯑꯒꯦ? ꯔꯣꯖꯔ ꯀꯧ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯍꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯋꯥꯊꯤꯁꯦ. ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯔꯦ, ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗ ꯇꯧꯅꯣ. ꯑꯁ ꯅꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ. ꯀꯤꯆꯟꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯦ. ꯑꯩꯅꯗꯁꯨ ꯊꯣꯡꯖꯔꯛꯄꯅꯤꯅ. ꯊꯣꯡꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯠꯆꯍꯧꯔꯒꯦꯗ. ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯣꯟꯒ ꯑꯕꯦꯝꯒꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯤ. ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯗꯣꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯔꯣꯖꯁꯨ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯦ. ꯔꯟꯕꯤꯔꯅ ꯑꯩ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯅ ꯇꯥꯔꯦ. ꯌꯥꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ, ꯄꯨꯡꯁꯤ 9 ꯍꯦꯜꯂꯦꯅꯦ. ꯃꯧꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯈꯟꯈꯤꯗꯣꯏꯁꯦ? ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ. ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯆꯥꯛꯇꯤꯅꯦ ꯃꯤ 3ꯒꯤ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤꯅꯦ. ꯏꯀꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯈꯪꯅꯁꯤꯀꯣ. ꯃꯧ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ. ꯍꯣꯏꯕ. ꯑꯁ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒꯦ. ꯔꯟꯕꯤꯔꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯔꯤꯒꯥꯟ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯗꯅ. ꯔꯤꯒꯥꯟ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨ, ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ. ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ. ꯑꯩ ꯆꯥꯇꯣꯝꯕꯤ. ꯔꯣꯁꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯏꯅꯦ. ꯅꯪ ꯄꯣꯊꯥꯔꯁꯨ ꯊꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯡꯉꯨꯗꯅ. ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯃꯝꯃꯅꯤ. ꯍꯣꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯂꯦꯡꯁꯤꯗ ꯃꯧꯗ ꯌꯦꯠꯀꯗ꯭ꯔꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦ. ꯔꯣꯁꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯒ ꯔꯤꯒꯥꯟ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯁꯅꯥꯎ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯑꯦ. ꯔꯣꯁꯅ ꯑꯕꯦꯝ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯣ, ꯃꯦꯒꯤꯒꯗꯣ ꯍꯧꯕꯤꯔꯣꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯆꯦꯆꯥ. ꯑꯣꯏ ꯍꯦꯔꯣ ꯂꯥꯎ, ꯕ꯭ꯔꯁ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯈꯥꯏꯔꯨꯔꯁꯤ. ꯔꯤꯒꯥꯟꯅ ꯇꯜꯂꯤꯖꯣ, ꯑꯩ ꯕ꯭ꯔꯁ ꯇꯧꯔꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ ꯃꯦꯒꯤ ꯄꯤꯖꯔꯣꯏ, ꯃꯃꯣꯗ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯀꯦ. ꯑꯣ ꯗꯥꯊꯣꯏ. ꯔꯤꯒꯥꯟꯅ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯀꯅꯣꯕ. ꯂꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ. ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯔꯤꯒꯥꯟꯕꯨ ꯕ꯭ꯔꯁꯀ ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ. ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯒ ꯄꯤꯖꯔꯦ. ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯃꯤ.
ꯖꯦꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ. ꯆꯦꯆꯥ, ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯥꯗꯣꯏꯔꯣ? ꯔꯣꯁ ꯃꯧ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯣꯏ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯣꯏ. ꯌꯥꯅꯤ, ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ. ꯏꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯦꯗꯅ. ꯑꯕꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯩꯅ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ, ꯗꯥꯊꯣꯏꯕ, ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯂꯅꯨꯀꯣ. ꯏꯃꯥ, ꯏꯔꯨꯖꯔꯕꯣ? ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯅ, ꯂꯨꯔꯒꯦ. ꯂꯨꯕꯤꯔꯨꯔꯣ. ꯑꯕꯦꯝꯅ, ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ? ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ, ꯕꯥꯕꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯤꯂꯥ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅꯦ. ꯔꯣꯖꯁꯨ ꯀꯧꯒꯦ. ꯑꯁ, ꯑꯩꯗꯤꯕꯀꯣ. ꯖꯦꯀꯣ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯔꯣꯖꯔꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ. ꯔꯣꯖꯔꯅ, ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕ, ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ? ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ, ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯔꯤꯕ, ꯂꯤꯂꯥ ꯌꯦꯡꯖꯧ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ. ꯀꯩ ꯂꯤꯂꯥꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ. ꯑꯣ, ꯌꯦꯡꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯐꯩ, ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ, ꯀꯂꯤ ꯖꯨꯒꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯖꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ. ꯑꯕꯦꯝꯅ, ꯑꯦ. ꯔꯣꯖꯔꯅ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ? ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ. ꯂꯥꯛꯑꯦ. ꯔꯣꯖꯔ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ, ꯃꯇꯨ ꯄꯜꯂꯗꯤ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕ.